Hih bangin ah note mai-ah hun pha ka ngah theih nadingin ah hun hong gelsak siate ahi zongin ah, lampi hong honsak a U Mung Mung ahi zongin ah a kuamah khempeuh tungah lungdamna hong pulak nuam in Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Hi in ah tuni Pasian kammal tawh tha i lak khawm nadingin ah kong tel Lai Siangtho mun khat hong sim ning, tua khit tak ciang Pasian min phatna khat hong nei ning. Lai Siangtho pen i zakzak ngei seng sateng mah hong kisim ding hi. Ahi hang i zakzak ngei sa hang Topa'n ah tuni nang khatvei hong hopih kik ding hi. Halleluiah. Jeremiah lian 29, a neu 11 pan 13na. Jeremiah lian 29, a neu 11 pan 13na ciang sim ning. Bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Halleluiah. Leitungah pilna tawh i muh theih ding na tampi tak om a, siamna tawh zong i muh theih ding tampi tak om a, i melhoihna tawh zong i muh theih ding tampi tak om a, i tunsanna, i thahatna tawh i muh theih ding tampi tak om a, ahi hang Pasian maipha zon nading le Pasian muh theih nading ah bang hiam cih leh lungsim khempeuh tawh i zon tak ciang Pasian kimu pan hi. Topa in i simkhiat tak ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Khat hong, phatna khat hong nei ni in ah, zani tak a sangte tawh ka sin uh hi in ah, aman keyboard hong tumsak mai hen la. Kei a pen Tedim labu sungah te mah hong vat ngiatngiat ning in ah, hong sa ngiatngiat mai ning ei. I thei a le la sa khawm ngeingai ni in ah. Itna in hong phong cih. Hello, hello. Mawhna thuk a tumsukin suahtak nading gamla, ka sung mawhna nin dimin tumcip ding ka hi ta. Ahi hangin Topa in ka kikona hong za, tui sung pan hong domto in tum ka suakta. Kei hong phong hi, kei hong phong hi, itna in a cimawh. Kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi, itna in a cimawh. Kei hong phong hi. Amah bek ken ka muang ta, amah bel tawntung ni. Amah kiangah ka tawlnga, amah phat tawntung ni. Hih zahta a hong itna ka siangtho in phat ni. Amah it in a deihna sem tawntung ni. Kei hong phong hi, kei hong phong hi, itna in a cimawh. Kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei Jesu in hong hon thei hi. Tuipi hual sung tum dekte a hong domto ding hi. Aman uk hi tuihualte, ama thu mang uh hi. Hong hon nuam hi a ut leh tuni, tuni. Kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi. Amah bekin ka muang ta, amah bekin ka muang ta, amah bel tawntung ning. Amah kiangah ka tawlnga, amah phat tawntung ning. Hih zahta a hong itna ka siangtho in phat ning. Amah it in a deihna sem tawntung ning. Kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi. Kha nuntakna tan dekte, kha nuntakna tan dekte, Jesu in hong hon thei hi. Tuipi hual sung tum dekte a hong domto ding hi. Aman uk hi tuihualte, ama thu mang uh hi. Hong hon nuam hi na ut leh tuni, tuni. Kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi, kei hong phong hi, kei hong phong hi. Itna in a cimawh, kei hong phong hi. I phat Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tuni-in ah thulu dingin ah kong teel bang hiam cih leh Pasian geelna. Nang le kei a ding Pasian hong geelsakna thu gen nuam hang. Pasian geelna cih pen Pasian in bang hangin ah Israel mite Egypt gam panin ah paikhiatpih in Canaan gam bang hang zuatpih hiam cih leh, a mite mi simmawh ding le mi pampaih ding le mi bawlsiat ding Pasian in phal lo ahih manin tua mun panin honkhia in, suak taktak a Pasian kamciam gamah amaute a honkhia Pasian, suak taktak a lungnuam tak a phat ding Pasian deihna hi. Tua ding Pasian a mite a ding geelna hoih a nei Topa hi. Halleluiah. Tua man Pasian in a it tate a dingin ah a sia hong geelsak ngei lo hi cih pen um a i muan ding zong nakpi tak kitangsam hi. Paul in ah a piangna khempeuh tungah Pasian hehpihna phat un ci-in ah thu-um mite tungah tha pia hi. Na khempeuh tawh Topa hehpihna phat un ah lungdam ko tawntung in ci-in ah tha pia hi. Ahi hangin ama cih i et tak ciangin ah tua bangin a gen laitak nangawn pen amah thong sungah om laitak hi. Bang hangin tua bangin ah thong sungah om khat in a pualam ah a suakta mite tungah Pasian hehpihna phat un ci-in ah hanthawn zo hiam cih leh, aman Pasian itna tel in ah, amah a itpa in ama dingin ah a sia gelsak ngei lo ding hi ci-in aman um ahih manin ah a piangna khempeuh tungah Pasian hehpihna phat un ci-in ah tha pia zo hi. Halleluiah. I nuntakna sungah i lem hun om ding a, i lem loh hun zong om ding, i lamet banga hong pai hun zong om ding a, hong pai loh hun zong om ding hi. Hong pian loh hun zong om veve ding hi. Ahi hang tua hun lai mah tak mah in ah, tua dinmun mah i om laitak mah in Pasian hehpihna i phat a, Pasian mah i muan tiuteu ding pen Pasian deihna hi. Halleluiah. Pasian in tua ding eite hong lamen hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian maipha i muh nading i siamna tawh kizong thei lua, i hoihna tawh zong kizong thei lua, lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh hi ci. Halleluiah. Ahi a khat veivei ciangin ah Pasian deihna lampi pan mihingte kipial zelzel in ah ei ut danin kinungta thei zel hi. Tua manin ah Pasian in eite pen lam tuamtuam zangin ah hong hopihna hong sam den hi. Tuni thu thum tawh tha i la khawm ding a, nambat khatna ah Pasian in lam tuamtuam zangin eite nisim naisimin hong hopihna hong sam den hi cih pen a masa gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh, Israel mite nuntakna sung i et tak ciangin ah Pasian in ama kamciam Kanaan gamah tunpih ta hi. Suakta takin Pasian min pahtawi thei ta uh hi. Lungdam takin Pasian tungah biakpiaknate lui thei ta uh hi. A leitan zong thupha ngah in ah gah hoih gah pha tampi tak piang hi. Khawl vut zong tampi tak nei uh hi. Lei thupha hong san tak uh ciang, lei thupha tawh hong kidim tak uh ciang, tua lei thupha a pia a nungta Pasian pen a phawk ding zah hong phawk zo nawn lo, a up ding zah hong um zo nawn lo, tua Pasian tungah a kingak ding zah hong kingak zo nawn lo uh hi. Tua manin Baal milim khawng peuh hong bia uh hi. Mawhna sungah hong gamta uh hi, hong nungta uh hi. Tua man Pasian in ah amate minamte hi napi in ama kiangah kisikkikna takpi tawh Pasian maipha a zon kik ding Pasian in lunggulh deihsak ahih manin minam dangte zangin ah Israel mite simsak hi. Babylon ten Judah gam hong simin hong la uh hi. Syria mite in ah, Assyria mite in ah Israel gam hong simin hong la uh hi. Mi khut sungah tungin ah salanin kum tampi tak om uh hi. Hih ci ngaihsun leng Pasian in bang hangin ah Israel mite minam dangte lakah, minam dangte khut sungah tungsak zenzen hiam? A mite it lo maw? A mite hehpih lo maw? Israel mite ama tel minam hi lo maw? Ci nop buai hi. Ahi hang Pasian in a mite thu a hilhna hi. Bang hang thu hilh hiam cih leh Pasian a mite it hi ven. Halleluiah. Aman a mite hehpih hi ven. Aman a mite khual hi ven. Aman ah amaute a ding geelna hoih nei ahih manin Pasian in amah tawh nisim a tonkhawm dingah a mite deih hi ven. Halleluiah. Tua man Pasian lam tuamtuam zangin a mite huai hi. Ama lamah kisikkikna takpi tawh a zuat theih dingin Pasian a mite hopih in sam hi. Halleluiah. Tunin i nuntakna sungah zong i tuah thu tampi tak nisimin om den hi. I zak thu zong tampi tak om den hi. Leitungah thupiang tampi tak om den hi. Tua a piang thute pen a piang mawkmawk sak kha ken. A piang tawm, a piang kha va zong sak kha ken. Pasian in tua khempeuh deihna nei-a a piansak thupiangte hi. Tua mah bang i nuntakna sung i tuahkhak thute pen a piang mawkmawk, a piang kha va cih bang om lo a, Pasian in ngimna le deihna khat nei hi. Halleluiah. Haksatna lungkhamna na tuah zong Topa, hih ka tuah thu pen bang na deihna hiam? Bang hong theisak nuam hiam ci-a Pasian maipha zonna na neih ding pen nakpi-in na kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. En khat veivei ciang tua hong pianna thu pen kikal loin a piang thei zelzel mah hi. A hi thei thu hi cih tawh kihehniam siam bilbel zawsopin tua tawh ki-om cip thei ve. Ahi hang i tuahkhak thute pen a mawk pian khat zong om lo hi. Halleluiah. I Pasian in ama kiangah kisikkikna takpi tawh lungsim khempeuh tawh amah i zon kik theih nadingin ah eite lam tuamtuam ciangin ah hong hopih tawntung hi cih pen a masa gen nuam hang. Nambat nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in i tuahkhak thu le la, ahih kei leh i zak thu tungtawnin ah i nuntakna pen hong puah, ahih kei leh a hoih lamin ah hong hei toto hi. Tunin i tate a nit ciang eimah man puah hi hang. I tate a gilkial ciang eimah man an pia hi hang. Puan a kisap ciang puan leisak hi hang. Tua pen bang hang hiam cih leh i ta ahihna hang le i itna hang hi. Khat veivei i deih bangah hong gamtat loh ciang sat thei hi hang, tawng thei hi hang. I gen mah bang tua pen i muhdah man maw, i huat man maw? Hi peuhmah lo. I it lua kisa deihsak lo ahih manin ah a kitawng a kisat kha hi. Tua mah bangin Pasian in khat veivei damlohna tawh ahi zong maw, tawh gentheihna tawh ahi zong, lungkhamna tawh ahi zongin ah eite thu hong hilh. Bang hang hiam cih leh eite i nuntakna a hoih lamah kipuahto a i khantoh ding Pasian in deih hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah sik in sik hiamsak thei a, mi in mi pilsak thei hi ci. Tua hi ciang nang na nuntakna sungah, ka nuntakna sungah i kipuahphat theih ding pen vantung pan gial kidang kihet lo ding ahi ve. Pasian kuate zang ding hiam cih leh na gei khawngah na tutpihte hong zang ding ahi ve. En pen tua dan a zetna ci ding hiam, sinna ci ding hiam? Na khat peuhpeuh pen a vantung khawng pana a dawimangpa a kei leh a kua khat peuhpeuh a kinei biam bang hong pai ding sa hi ve. Lai Siangtho sim mah bangin sik in sik hiamsak a, mi in mi pilsak i cih mah bangin Pasian in nang nuntakna na kipuah theih nading, a hoih lamah na nuntak theih nading mite mah zangin nang hong sinsin, hong tattat ding ahi ve. Nina sanggampa Lai Siangtho sim mah bangin khangno laitakah lungduai kisin ding pen hoih pen ve tawh. Lungduai zo leng hoih pen. Tuni-in ah i nuntakna sungah i lawm i gual tung pan hi zong khat peuhpeuh tunga pan ahi zongin ah hong kigensiatna, hong kikona khawng om a leh lungdam ko zaw in. Bang hang hiam cih leh tuate na nuntakna hong kemte le hong pua a phate ahih man hi zaw hi. Hong ko khawng, hong ko ko khawng om a leh lungdam ko zaw ding nei ve. Hong gensiatsak khawng om a leh ka lungdam. Ei ang, Doctor Jen Pau Pun bang ci. Mi hong cihna khat peuhpeuh pen nang hihna takpi a leh kipuah pha le lo ci ei ve. Heh ding hi lo maw, kipuah pha ding, kibawl pha ding, kipuah toto ding. Ei tapidawte pen i sih dong, vantung gam i tun dong a picinna a kah toto dingte hi ve. A kipuah toto ding, a kilam toto ding. Pasian tawh kalsuan khawm a, a kipuah toto dingte hi hang. Halleluiah. Ahi hangin nangma hih lohna pi khat hong kigenna ahi a leh zong heh se lo ding, tua ci koih lel lel cin. Na hih lohna pen na hih lohna hi lel lel ciang a, hun khat ciang bei lel ding ahi ve. Hin, en khat veivei thu khat za lehang, thu khat za lehang, tu hun ciang bel thu a pawh tampi tak om ta in ah, hih lam pan a pai khe nawn lo in ah Facebook ah te dei ve. Innkuan kilem lohna khawng, nupa kawmkal buaina khawng, leitung a ten mawkmawk in ah. Mi in ah thungetna tawh hong panpih bek le bel phadawm maw? Kuamah lah tua khawng bel thungetna hong phawk het lo ding ei teh. Leitung khawng i tenten sangin ah tua i buaina a vengsak thei Pasian khut sungah ap leng, Pasian maipha zonna nei leng, i nuntakna sungah, eima nuntakna innkuan sungah kilamdanna hong om ding hi. Halleluiah. Hun khat lai-in ah 2009 kum ka pa in hong nusia in ah Sia Go Nan hun zang hi. Tua leh Sia Go Nan hun hong kipan ta. Bang thu teng gen tam maw ci. Ei, i pa sihna tawh khitui lah lungkem tawh kidah mahmah hi. Bang hong gen ta dihdih hiam cih leh, Pasian nasemte innkuan bangkua sungah tuhiam khawng, temhiam khawng, hei a zat nop khawng muh hak mahmah hi ci ve. Ahi a thu khat ah tua a gen nopna bang pen bang hiam cih leh, Pasian nasemte tate a gina tam pha lo e ci nuam ahi ve. A zang nop dia. Amen khawng i ci ngam dia. Amen. Mi khitui luan kawmkal ah, mi dah le kah kawmkal ah, Pasian nasem tate a gina tam pha lo. I hihna lian mah hong ci khai ciang a, na veve ve maw? Na sa kei in, kei kipuahpha kei leng, kuamah hamsia ding hi a, keimah hamsia ding hi. Ahi hang kei kipuahphan Pasian maipha ka zon ciangah Pasian in ka lampi hong honsak ahi ve. Halleluiah. Ka nuntakna ama min a dingin zattak cin Topan kei nuntakna hong lam toto mawk ahi ve. Ei a Pasian puah ding a kiphal ding maw taw. Ei lungsim kiphal ding, zong lunggulh ding. Kipuahpha ding om ciang kipuah pahpah ding. A hun ngak se lo ding. Laituite lawmta an ne kisawl ana ngakngak se lo ding. I ngakngak a le kituahsia thei maw? Laituite lawmta zong an ne a kisawl lawm an ne ve ci. Phamawh kei e ci. Ne peuh aw ci. Phamawh kei ci. Lawmpan bel thum vei nang ci le pai ding a ci lian. A lawmpan thum vei na sam nawn lo mawk ahi ci a. Mah zong la gilkial sim pian in a, lawm si keu kong la mai dia. A lawmpan sam nawn lo ci a si keu a lak lo phamawh ta hi. A hun om lai khawng i kipuahphat pei pen manpha mahmah hi. Man nei ei ve. I pate i nute a dam lai khawng mah Pasian tawh i kimuh ding mah i lunggulh vauvau ding kisam hi. I pate i nu i pate hong deihsak in, thu hong ngetsak in, thupha hong piapia, kum tampi thu hong ngetsak uh hi. Ei la kikhel thei mahmah lo zong, kikhel nuam lo zong, lunggulh beek lo hi lai ve. Ahi hang nu le pate hong sih khit nungah kikhel samin hoih mahmah. Pasian bel lungdam mahmah. Ahi hang hong lungdampih ding i nu i pa om nawn lo hi. Tua manin i thupha ding tampi tak lei thupha kikhaktan thei hi. Pasian nasem tampi takte bang hangin a khansih hiam cih leh, hun khat lai-a amau a hun om lai-a Pasian maipha na zong lo kha. Hun in mihingte nuntakna in hun nei mawk ahih cianga, tua ahih manin a hun om lai mah i kipuahphat ding pen nakpi takin kisam hi ci-in gen nuam hi. Ka gen mah bangin ah Sia Go Nang hun zatna pen zang nop peuhmah lo hi. Hehnem cih thadah sek bang le sek tawh hong khensuk beh dan tawh kibang ahi ve. Ahi hang i nuntakna sungah zong i ngaihsut, i pumpi mahmah i dam loh ciang, i nat i sat ciangin ah siavuan siamahte khawng pen i sapna a hang pen dam nuam. Siavuan siamahte in hong zu dakdak ding maw cih hi peuhmah lo hi. Teihtapi in i tawng hong pan a vitsang sun mate, lile na hi ve. Pawlkhat nungak pipi a kap hong om thei lai hi. Ka nau bang, ka nau Don Sen bang pen nungak khin ta hi ve. Ui in pe dei ciang a tua kakuai si kisun ding cih. Kisut lo phamawh ahih ciangin a kisut ma pen lau mahmah. A kisut ma bang kap khol liang. A kisut taktak ciang na lo ahih ciangin leltak aw ci. I bilbil sawsop mate. Ka gen nopna bulpi ah i dam loh ciang zong i dam nop manin ah zatui khong pen limta ci-a kine hi lo hi e. Lim a lim kei ta leh dam nuam ahih manin ah khapipi a kine hi. Tua mah i dam nadingin ah bangzah tan kha phial ta leh i nek ding pen kisam hi e. Mi huiphana hong kisam hi e. Khat veivei mi kosiatna, mi gensiatna hong i zak ding, i zak zeuhzeuh ding hong kisam hi e. Za thi thei le bel buaihuai thei in maw. Za zeuhzeuh zel leng tua bel thuak nuam e ve. Za zeuhzeuh zel ding. Ei kipuah toto zel ding mate. Ei mah hampha hi ve. Leitung vai khawngah zong a kipuahpha theite lawhcing ahi ve. A kipuahpha theite khangto ahi ve. A khangto dingte kipuahpha, kibawlpha uh. A khangto nuam lote bel om bekbak uh. Tua mah a kipuahpha ding te. Kicing lo ahih manin a kipuahpha ding, kibawlpha ding hi a. Tua dingin zong Pasian eite hong deih hi. Halleluiah. Israel mite Pasian a nungngatsat laitakin ah Pasian Israel mite a lungsim uh puahpha nuam ahih manin ah Babylon ah kum 70 saltangsak ahi ve. Mi khutnuai ah omsak dikdek. Mi sawl bangbang a sem ding a. No ne lo a na kimakaih uh a nuamsa tak na hi uh a leh tua mei khawng va va sin baw leh ci hi maw. Tua manin ah i nuntakna sungah i tuahkhak, i zak thute pen a mawk pian, a mawk zak kha, i zak kha zong om lo a. Pasian in eite nuntakna kipuahphat nading le i kibawlphat nading a tuate hong tuaksak hi cih pen i theih dingin ah deih ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nambat thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, lungsim khempeuh tawh Pasian a zong mite Topa'n ah thusia khempeuh thupha tawh laihsak hi, heisak hi maw. Lungsim khempeuh tawh a zong mite thusia khempeuh thupha tawh heisak hi ci. Israel mite pen Egypt gam pan hong pai khen sehnel gam sung kum 40 bang hong tavai uh hi. Khat veivei en Lai Siangtho sungah gamlak vakna bek om ding sak a leh i nuntakna sungah gamlak vakna tam veipi kiphukha hi ve. Ko bang hi a sangte tawh kikhawm nia ka pai ciang khat veivei gamlak vakna hong tung zel maw. Pai nading thei lo, dawp kik zel. Kigammang thei zel ahi ve. Eng tua i gamman laitak mah eite lam hong lak ding Pasian mah i koh ding pen nakpi takin kitangsam hi. Israel mite kum 40 sung tawntung sehnel gam ah om cip uh hi. Hin tua leh a gal khat ah a om gam Moab kumpipa in ah Israel mite hong muh tak ciangin ah Israel mite pen tam cihtak tam mawk ahih ciangin ah numei naupang kisim lo pen teng guk hi photphot. Numei naupang kisim lo. Lai Siangtho in pen numei naupang kisim lo ci den kei mawk e. Khat veivei ciang numeite a ding mah a nau hi mahmah maw. Mun khat ah thu kidong in ah, ganhing teng lakah kua pil pen ci. Numeite ci. Numei naupang kisim lo teng guk. Lai Siangtho siamte in ah khat man uh ciang teng 10 te le teng 5, teng 20 kikal bang pha ding uh ci bete. Tua zah a tam meimoi pen Moab kumpipa in hong muh tak ciangin ah lau lua hi ta hi ve. Linglawng ta. Hihte bang ci ding, en sim la zo lo ding. Tua manin ah hihte hong samsiatsak ding siampi khat kisam hang cin Balaam samsak ahi ve. Balaam zong utpak lo sam napi in thum vei bang hong sap tak ciangin ah hong kithawi hi. Ahi hangin ah tua Israel mite tungah khut nga a samsia dingah hong kithawi tak ciang Pasian in Balaam Khiangah samsia ken ci-in ah kham mawk hi. Balaam kiangah samsia lo ding a kham zah ding in ah Israel mite gina maw? Ci leng gina lo. Israel mite hoih maw ci leng hoih zaw hoih tuan lo. Ahi hang Pasian in ama teel minam ahih manin, it ahih manin a mite samsiatsak lo hi. Halleluiah. A mite hoih lo gina lo napi in Pasian in ama mite ahihna tawh it ahih manin ah samsiat khong pia lo hi. Samsiatsak lo in bang hisak hia? Thupha piasak dikdek mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Pasian in eite hong it ahih manin ah ei a ding geelna hoih nei i Topa hi e. Bek tham lo in ah i gensa om mah bangin ah Israel mite Babylon gamah kum 70 bang hong om tak uh ciang amau zong nin huaisa mahmah ta uh hi. Ei tun Malaysia tun zaw kum bangzah hi pha ta ding hiam? Pawlkhatte kum 10 val zong bel om sam in cin. En pen i khasum ngah ei ve maw? Phadawm lai ei ve. Amau ei dana khasum ngah ci zong om lo. Na sep ci da sem, a sun a zan sem in khasum ngah lo. A khamkhop zong kipia lo. Mehlim zong kipia ngei lo dan hi tuak ahi ve. Ahi hang na sep ci da sem. Ei bel hampha mahmah lai ei ve. I sep thaman en ngah. Lai Siangtho na sep thaman ngah. Na sang ding na ne ding hi ci mawk hi ve. Thupha a sangte hi ve. Tua ciang lungdam kohkoh ding pen i mangngilh lo ding nakpi takin kitangsam hi. Kum 70 sung bang Babylon gamah hong saltan tak uh ciang amau zong na sa mahmah sam uh. Tua panin bang ci? Amau tha tawh lah hi zo nawn lo. Pusuak zo nawn lo. A siamna a pilna cin nawn lo. Hi zo nawn lo ahih manin ah a hih zosak ding khat bek Pasian bek om lai ahih manin tua Pasian lam hong kihei in ah lungsim takpi tawh Pasian kiang hong kiko tak uh ciang Topa in a mite it ahih manin ah a thungetnate dawng in ah a mite suahtakna pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in suahtakna, a mite suahtakna a pia bek hi lo in ah a mite suah a gam uh a ciah tak uh cianga a gam uh a puahkik theih nading uh a Pasian in a kul a kisam sum le pai khempeuh pen amau a hencip a mancip Persia te i kumpi sum zang in ah a kisiasa a gam tawh kipuahkik hi. Halleluiah. A kulhpite kiciang kik in ah a biakinnte kilam kik hi. Halleluiah. Tua man i Topa pen lungsim takpi tawh i kiko nak a leh ama maipha hong zon, i zon nak a leh i kikona hong za a eite ama hoihna hong musak i Topa hi e. Halleluiah. Thusia khempeuh thupha tawh hong heisak i Topa hi. Nidang lai-in ah Pidawta kum 18 sung bang ka omna sungah ka pa zong Pasian nasemna ahihna khat tawh in ka gen thei zel mah bangin ah Pasian nasem cih pen uh tun bel tampi tak kikhai ta e maw? I siate zong Pasian lam a sakna tawh US khong tung ta, Mali khong mah kipai tekin tua teng tawh i nuntakna, i khuasak zia standard khat hong sang ta hi. Tampi tak nuam ta. Hun khat lai pen pawlpite in zong lah sumlut a tam loh kawmkal ah siate khasum ding pen gina taka pia zo lo. Ei zong lah unau lah tam sim pian. An ei hai laitak hi lai ve maw? Khatvei zani zong hiah mun khat a gen khin ing in ah, ni khat bang Sia Pum Nang hawi ve. Sia Pum Nang hawi in ah tua leh amau ka pa tawh lah kimaingap sim maw i ciang a kihopih in ah, tua leh ka pa in zong maingap sim ei ciang a, Sia Nang, nang hong thau kei ve taw, ci de. Sia Pum Nang bang ci dan hiam cih leh, Sia Go aw, mawk ciakciak ken, a kibat thau hi. Mawk ciakciak ken, a kibat thau hi. A cih zah khat a lah i nuntakna pen a kibat nuntak ahi ve. Ei bel thau ngai lo mahmah, bel tua a kipan a thau khin ta in ah. Ei a bel thau khop nading om lo hi ve. An pen a lim pen a kinei lo inah, a zek cing pen ni a kilei ve. Meh khawng zong a lim pen a kilei, a kilei zo hi lo inah, innkuan a bang lei leng zek cing pen ding, kikham pen ding. Cih dan a a kilei hi in, a lim pen a kinei hi lo hi ve. I duh pen a kinei hi lo hi ve. A nem pen ding le a zek cing pen a kilei hi e. Hi in, zani zong ka gen mah bangin ah, khasum pen i san mah bei den ei ve. Khasum i san mah bei den. A bei bek hi lo inah, bat bang om sawnsawn lai mate. I san mah bei khin in, hon khat va khin lai. Hi den ke tua tawh. Bang ei a, kihaksa mahmah hi. Tua kawmkal ah 95 kum bang pen ko pawlpi inn, pawlpite nih inn sungah om kai ve uh a. Hi in, pawlpi inn ah a kiom khiukheu in ah, inn zong a kisap zo lo. Tua kawmkal ah pawlpi papi thum hong pai in ah, inn ah itna ngaihna tawh hong hawh ding ka sak uh a leh, bangteng hong gen laizang uh hiam cih leh, hih inn pen pawlpi a hi, no tawh kisai lo hi. Hih sung panin ah paikhia un. No a hi lo hi, pawlpi a hi. Ci-in ah inn pan hong hawlkhia meh uh e. Ei lamet leh amau hong thu gen uh kituak kei sia ci. A ut teng uh gen. Ko ci tang ko. Gen sia ci tang gen sia. Tu ciang dong ka pa ka bat loh khat pen bang hiam cih leh, a man thuak ngiungiung mawk hi ve. Ngai hi siat lel. A gen nop teng gensak lel hi. A pau nop teng pausak lel hi. Na gen nop tanton gen un ci lel. Amau zong a gen nop teng gen. A ci bu ciang ciah hi lel. Tua mana gensiatna, kosiatna cih khawng hong pai ciang maw, dawng kik se dah leng dai baih zaw hi ve. I dawn kik cianga tua sang a sah zaw khat pai thei zel e. A lian zaw khat mete. Dawng kik se lon Pasian min tawh thuak ngiungeu leng i thupha zong tung baih zaw hi e. Dawng kik seh lo. Amau a gen nop teng gen a cim ciang ciah hi lel. Tua ni bel mangpha kikhak bel om khol kei. Bah, na bel kisa veve, khitui kiluang kei mete. Pasian min tawh thuak hi cia tua. Amau zong Pasian min mah tawh hong pai uh hi mawk ahi ve. Pasian min pau la bang pai. Ahi hang, en dawng kik seh lo i manah, amau a ding hoih tuan lo hi. Hin a lamdang veve pen, tua kum tektek ma inah, Pasian in tua pawlpi upate, pawlpi mite mah zang inah, tua hong kihawlkhiatna mun tektek ma kua ding kupai in kha, inah hong pia hi ve. Halleluiah. Ka nuntakna sungah ka tuahkhak thu tek lakah, a lamdang pawl hi e tuna zong. Pasian kua ding tua mun tektek mah in hong pia sese hi. Hong kihawlkhiatna mun, i khasiatna mun, i dah i kahna mun hi mah hi. Ahi hang Pasian maipha i zon tak ciang tua pa, Pasian tua mun pen i a ding i lungdamna mun suaksak hi. Halleluiah. Jacob in ah a zi Rachel kum 14 tawntung a thalawh ngiungeu hi. Ei a, tua ni a kha khat, kha nih khawng a i kimu a i kitet pahpah hang. Rachel in ah kum 14 tawntung a zi a thalawh, Rachel, Jacob in a thalawh. Ahi hangin ah Bethlehem mun hong tun tak ciangin a zi pen naupai ahih manin ah nau suak ding kisa. Tua leh a suak hun tun pen mai ciang hong suak in ahi hang Rachel pen kamsiatna tawh, kamsia ci ding hiam? A nausuahna tawh hong si in ah, hong si kuan ding ciang a tapa pen Benoni, ka dahna ta ka khitui ci in ah hong phuak man lai hi. Ahi hangin ah a zi in ka kahna, ka dahna, ka khitui luanna ka ta ci phial mah teh Jacob in Pasian upna le muanna mah tawh tua min pen Benjamin ci in ah hong phuak hi. Ka thahatna. Halleluiah. Ka taklam khut ci in ah Pasian a upna le muanna tawh Benjamin ci in ah hong phuak hi. Halleluiah. A dah a kahna mun, a khitui luanna mun hi phial mah teh kum tul tampi tak khit a ciang ah tua mun tektek mah leitung mawhna a puakhia ding, eite hong gum ding pa Jesu hong suak hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. I Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tua pen lungsim tawng pana, lungsim khempeuh tawh Pasian maipha i zon tak ciang Topa in ah thusia khempeuh thupha tawh hong heisak i Topa hi. Bek tham 2003 kum in ah pawlpi hong buai hi. Vai tuamtuam tawh. Ngaihsutna kibang lo, utdan kibang lo, deihdan kibang lo, duhdan zong kibang lo. Vai tuamtuam tawh pawlpi hong buai hi. Pawlpi panin ah ka pa kikhawlsak, kitawpsak hi. A sem nuam lai pipi, a ut lai pipi kikhawlsak hi. Na kisa mahmah hi. Tua kawmkal ah Pi Daw ta bang pen, hiah, U Mungmungte tawh ko kikhawk khat mate. Valvum. A khua Cileng khualui pen ko Valvum in ah, Valvum inn khat hi lian ei ve. A beh a Cileng pen Munluah beh inn khat, inn khat bek kihi ngiungeu. Pasian min hanga kiom ngiungeu hi in. Tua kawmkal ah hong kikhawlsak, hong khawlsak, hong khawlsak, hong hawlkhia, hong hawlkhia. Haksatna cih pen kiphu toto hi. Eng ka ngaihsut ciangin ah, aw, Pasian in ei a zat tak ding le a zat cing ding Topan ka nuntakna uh hong sekna dan ah, hong sekna in ah Pi Daw ta hong omsak ahi maw ci-in ah ngaihsun kik hi. Hin, ka tuah laitak uh haksa sa ung, zohna sa ung, khitui tampi tak luang hi. Ahi hang hun khat tak ciang tua i khitui luanna mun mah pan Topan ei a ding lungdamna piangsak hi. Halleluiah. Pasian hehpihna nungkum in ah Sia Kham Note, Sia Tham Humte deihsakna tawh sapna lai khat ka ngah tak ciangin ah visa ka va siau le ngah hi. Hin, ka lamet lopi zong hong pia ding zong ko mawh zawh lo mate. Nidang a ci mai nei, vai tuamtuam tawh i khasiatna mun, i khasiatna mite. Topan tua mite mah zang in ah America ka pai nading va leng sap ciah le kuan hong sik mawk ahi ve. Halleluiah. Tua man en Pasian kiangah lungsim takpi tawh kiko in maipha i zon nak leh Pasian tua mite nuntakna hong na hei na khel lel in ah ei a ding thupha hong suaksak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na dahna, na kahna, na haksatna mun tektek mah panin Topan nang a ding thupha lampi hong honsak ding hi. Halleluiah. Tua mah i Pasian maipha i zonnate lungkia lo ding hi hang. Mainawt ding, kalsuan veve ding. Haksatna i tuahnate khong pen Pasian, aw, kei hong kuah pha nuam hi, deihna khat nei hi ci-a Pasian maipha zong a tua tawh i kalsuan ding nakpi tak kitangsam hi. I Topan minthanna tang tawntung ta hen. Bang hang hiam cih leh eite hong bawlpa pen i Pasian hi a, hong it penpa zong i Pasian cih pen i tel ding. Tua hong it penpa in ah ei a ding pen a sia gel ngei lo hi ding, gel ngei lo ding hi ci-a i muan i up ding zong kisam hi. Tua manin ah Pasian gelna cih pen a sia khat zong om lo hi. Tua Pasian gelna khempeuh a susia ding pen Satan hi a, eima nuntakna mahmah tua Satan in ah bawlsiat ding le suksiat ding pen nisimin ama nasep hi mawk hi. I kidop ding, Pasian tawh nisim kizom a i kalsuan ding pen kitangsam hi. I puk theih nading tampi tak om hi. Puk theih nading khong pen, wa, gun nga pan hong pai tuan lo ding hi. Ya, na khut khong ah na tawi kikkek khong pan mah mate hong pai ding ahi ve. Lai khong pan a lai hong kikhak kikkek cih khong mate. Tuate khong tam edet lo ding ah Pasian kammal khong tam sim zaw ding in ah thungetna tampipi la ding na hi ve. Halleluiah. I galzawh nading pen tua bek mah hi. Galzawhna i tha hatna khong hi leh, pilna siamna khong hi leh, ei sang a pil a siam nuam mi tampi tak, tuate zong zo tuan lo hi. Leitung khuahun le khantohna cih khong, leitung paizia cihte khong ngaihsun lehang i thatang tawh i zawh ding khat zong om lo hi. A pil pen a siam pente zong hun khat cianga lungkia a kithat lum zong tampi tak om le hi. A kisihbawl tampi tak om hi. Tua mah i Pasian tawh kizopna pen phungvuh a, ama maipha lungsim takpi tawh i zon nak leh Topan eite adingin ah a sia gel ngei lo a, mihing lam panah sia, bang hiam, kamsia kisakna pen mun mah Topan ei a thupha suaksak hi cih pen tuni takin ah kong gen nop thu hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Biakinn dingto ni in ah, na zel lam khut tawh ci Pasian mitphatna nei khawm ni.